Өлүөхүмэ улууһун ытык кырдьаҕаһа Василий Иванович Семенов 100 сааһын туолла. Киниэхэ улууһун дьоно уһун үйэлэнии бэлиэтин үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Өлүөхүмэ оройуонун Урицкай нэһилиэнньэ олохтооҕо Семенов Василий Иванович үбүлүөйдээх 100 сааһын томточчу туолбутунан эҕэрдэлээн, бочуоттаах уһун үйэлээх бэлиэни Харбин Павел, Өлүөхүмэ оройуонун баһылыгын бастакы заместителэ үөрүүлээхтик туттарбыта. Почетным знаком долгожителя Республики Саха-Якутия, Республики Саха-Якутия награждается Семенов Василий Иванович. Үйэһаах тухары диэн орден Борисов Егор Борисович Президента. Саха сирин президента. Сэбирдэҕэрдэлиибит. Василий Иванович 1915 сыллаахха ахсынньы ыйга элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнигэр төрөөбүт. Эрдэ тулаайах хаалбыт, кыһамньыны хосуобайа бэйэтигэр ылбыт. Үлэлээбит ыстааһа чордойнус сыл, үйэтин тухары оһопхуоска үлэлээбит, кадровай булчут. Кэргэнин кытары бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөн, өйөлөһөн, сүрэхтэрин сүбэлэрин холбоон 57 сыл бииргэ олорбуттар. 2011 сыллаахха 81 сааһыгар кэргэнэ олохтон туораабыт. Тоҕус оҕону төрөтөн, иитэн улаатыннарбыттар. 22 сиэн, 19 хос сиэн, икки хос-хос сиэннээхтэр. Маманы кытта бихон 7 сыл олордулар. 4 сыл буолла мамабыт өлбүтэ. А так тоҕус оҕолоохпут, 19 сиэннээхпит. Күн бүгүҥҥэ дылы Василий Иванович табаҕы тарпат, аһыы утаҕы испэт. Сүүрэ-көтө сылдьар, дьиэ ис-тас үлэтин барытын үлэлиир. Виктория Платонова, Сергей Лифу, Максим Копылов, Саха телевидениетэ, Өлүөхүмэ.